Langban thana loi krabada tapna mong hadana ikai thibi nujagum changlakle mera tha olakle sanglamba labukshu napu machu woikhre nonghona lalakle ngasishu jananeta nahakna khongdarakiba numito September gi tarik 30 ing sogli singa masani par marphuka tarataru September 30 Athoba nangi napok numina lakpasida Seireng amatang khudon tamjage lawbiyu ko taramnana Aigi Seireng gi maming lamjanba irabot Singlon mapan na palon kha Kaubru ipana thakta Loktak imana khada kon Chana laipak Manipurda Ngalami langlaba thawan michak ama Tuhat piraba naihat piraba jati sigi Tulaba chonjaraba pangjadraba ikoibu hingbagi hak pibiramba Pangal loksing hapiramba Miyanggi lusingba he irabot Jananeta irabot Malim sida poki miyoi kaya Zatkhi kaya mashu malim sidagi Ningsingaw badi kharatani mayamdugi marakta Madugumlaba Ningsingaw ba kharadugi manungda He lusingba nahaki namingdi kaungomlaroi ekoina kaidawnung Mapok khudingi ningsingduna talaihauragani ningsingduna talaihauragani He miyanggi lusingba irabot He miyamgi lusingba irabot Hinglamba yai nahakshu nungaina Mondum montek marakta awana kauduna Ningthau manai angamba oina Wata pada punchi oi khuyai pun paktana Adubu lamjan banahakti atang bani Kathoki punchi miyam bidamak pibiram ki lauksing gyan Hingbagi maman khanghalam ki Isagi hak taklam ki Nang dia thoi bani lusingba Nang dia thoi bani lusingba Pukilan da sengi maman Sada bana lam laba macha kaya ki mikap konjel lakta Mama oi bi kaya na wana kangkiba Sieng piyu haijarubada Nung may sanggin na pakum pirakkiba Takpi ki lambi du nahak na Thoki malem da ahan banupilan Mapam sida Lusing ba nahaki wakan ki mayritana Lusing ba nahaki wakan ki mayritana Itihas sama siyam ki Ay ko'y bumasak taki Malem sin batungna Nang di sorgumbani ay ko'y gidi Nang di sorgumbani ay ko'y gidi Nung may mangda hingsa gilan Nang natakpiramba wakalon Ning tambagi itihas Miyoy bagi hak Khazanagi ihaw Siyengi maman Nupi bu awang batak tapukat pikiba He atoy balamyan ba Nanggi ming di mutlaroy kay daw nung Malem pitrina layri ba makay Chok thok chay ay ko'y na nanggi damak Chok thok chay ay ko'y na nanggi damak Nahaki kalamdagi tholok pa wahay Tanggolado maya tangu thawna Sa u joy Apun bagi joy Ki ganu apun bana oy gani joy Saksi nga si joy ko'y na hana Saksi nga si joy ko'y na hana Apun bagi joy Masing yam zadrabay ko'y gipurupta Nahak poki ay ko'y gidamak Kaya dalaybag pakraba ay ko'y di Hilam yan ba Punsi sinalayri ba makay Jati sinamutri fawadi Kauraroy kay daw nung nahak po Hiya thaw ba Ngasi nang ginapok nung binalak pa sita Kari na puja kat kani Pangzadraba na chana na ay ko'y na Athaw ba nang ginapamda Mitkipigaloy na Katchari balayang kujok karase Lawbiyu ko taram na Lawbiyu ko ulat na dana Karigumbada thaw ba nahak na Taibang sida kumlak pathok laba Halakho ko naramdam sida Nazati lak sida Pangdraba na chana naok singbu lusing biduna Ningtam na mikha pondana Manaba kunayoy na Amuktang di hingmina kisiko Amuktang di hingmina kisiko He lamyan ba irabo He lamyan ba irabo Namba po mukha na kurumsa